mptk.kz Ақтау. Көрініс тақырыбы өшпейтін өлең хаттары. Кезінде тек қана батырлар емес, сонымен қатар хандар да қыздарына хат жазған. Ендеше 16-шы ғасыр белгісіз бір хан ордасы. Қорқпа, қорқпа, қорқпа. Кел бергілер. Оо, өзірлер, бастарың аман ба? Аман, аман. Тамақ жеп жүрсіңдер ме? Иә. Ханем. Біздің хан ғашық болып қалған секілді. Әй, түт әңгімен. Ешкімге ғашық емеспін. Сендерді шақырған себебімді айтайын. Бүгін шайқасқа бармаймыз. Қалайша бармайтын болдық? Неге бармаймыз? Бүгін соғыс көрмек тұрған жоқ. Бір кемпір болсақ, жасыл жайлау, ағат қасында алты арай. Алтайда қақпан ашпап едіңіз, бір қызға жүрегіңіздің қақпасын ашып берген қалай кетті? Әй, балдыр, не деп тұрсың ханға? Хан, ашуланба. Егер қызды ұнатып қалсаңыз, тіпті үйіне барайық. Үйіне барайық, үйіне барайық. Қаруларды алыңдар. Әй, сына, арайға көрсетейік. Дайынсыңдар ма? Дайын. Хан, қарумен барғанымыз ұят емес пе? Көнбей қалсашы. Қой, ұят бар, тастап кетейік хан. Еш жаққа бармай, өзімізмен өзіміз тек қана жігіттер болып бір шайқас қорып келеміз. Ханым, бұныңыз ұят сияқты. Кейбір хандардың 500-ге жуық әйелі бар, әлі күнге дейін сіздің бір әйеліңіз жоқ. Ұят емес пе? Біреу де жоқ па не? Біреу де. Арай қайда? Арай! Еркек болса шық жекпе-жекке. Арайды мен жақсы көрем бе? Иә. Yeah. Арайды мен сүйем бе? Иә. Yeah. Арайды мен қалай сүйем? Қалай сүйем? Естілмейді. Ханем, қыздың басы көрін. Саған бәрін басы көріне береді екен. Қайс? Хан, ханның жалғыз өзін қалдырайық. Ханның жалғыз өзін қалдырайық. Ханның жалғыз өзін қалдырайық. Ханның жалғыз өзін қалдырайық. Хан. Арай, мен мына жерді бастығым ғой. Ау саған. Енді мына жерде кімдер көрген жоқсың ба? А? Жаңбыр жауып жатыр. Ертең кездесеміз, кетіп қалма. Хан, шапаныңды шешіп бер. Тоқылған ғой мынау. Шапаныңды шешіп бер. Атым жазып тұр ғой. Кетіп қалма, шапан қарап қой. Қасына бар. А? Қасына бар. Нәзік бол. Нәзік? Нәзік. Айт! Жатты. Айт жаңағы. Мен сені сүйем, сен мені сүйесің бе? Жоқ, біз бірге бола алмаймыз. Мәәә! Үшін өлем дегені. Ханның махаббаты. Дүрсілдім жүрегі. Арайлым қызды. Ол оны сезеді. Жан тұрған отты. Арайлым көрмеді. Сүйемін демеді. Көнемін демеді. Арайлым тоқта. Хан сені сүйеді е. Қазір келем. Енді? Құрсын, осыдан кейін қалай сынбайсың? Иә ма? Иә. Біреу көнді, енді 499 қат, содан кейін Шыңғысхан дейсің ғой. Шыңғысхан! Арман қалды. Сөз соңында тарихта тек қана шайқастар мен батырлар ғана емес,
махаббаттың да алатын орны ерекше. Рахмет, достар.